Kochani, dzisiaj mamy Światowy Dzień Kocienia i na tę okoliczność zaprosiliśmy gościa specjalnego, nauczyciela historii, pana Mieczysława Cichona. Przywitajmy brawami gościa. Dziękuję. Wiemy, że 10 lutego obchodzimy Światowy Dzień Kocienia. Czy może nam pan powiedzieć, skąd wzięło się to święto? Słuchajcie, 14 lat temu grupa działaczy ze Starogardu Tczewa, którzy są bardzo zasłużeni dla rozwoju naszego regionu, wpadło na pomysł, aby ustanowić Dzień Kociewia. Święto to miało wypromować nasz region, który jest mało znany w Polsce, a z drugiej strony zintegrować wszystkich kociewiaków, połączyć mieszkańców naszego regionu. A dlaczego to święto obchodzimy 10 lutego, a nie na przykład w lecie? Święto zostało ustanowione w 2007 roku, 200. rocznicę pierwszej pisanej wzmianki o Kociewiu. W 1807 roku doszło do wojny francusko-pruskiej, i podczas której przy boku Francuzów walczyli Polacy. I właśnie w 1807 roku, podczas walk, które również były prowadzone na Kociewiu, jeden z dowódców wojsk polskich, podpułkownik Józef Kurtyk, 10 lutego 1807 roku wysłał z Nowego nad Wisłą meldunek do dowódcy wojsk polskich Jana Henryka Dąbrowskiego, że wysyła patrol ku Kociewiu, nie Kociewiu, tylko Kociewiu, w tym czasie taki był zapisek, czyli patrol, który miał sprawdzić, czy wojska pruskie są w pobliżu Starogardu i Pelplina. Na cześć właśnie tego wydarzenia, tej zmianki, pierwszej pisanej zmianki o Kociewiu, my obchodzimy to święto 10 lutego, a nie w lecie, tak jak byście pewnie woleli. A dlaczego to święto ma charakter światowy? Według założeń organizatorów to święto miało mieć charakter regionalny, ale podczas przygotowań do tego święta prowadzono m.in. powszechny spis kociewiaków. I okazało się, że do tego spisu zaczęli się zgłaszać kociewiacy mieszkający w różnych państwach na całym świecie. I bardzo szybko zmieniono nazwę na Światowy Dzień Kociewia. A dlaczego kociewiacy świętują ten dzień? Kociewie to nasza mała ojczyzna. Jest to region wyjątkowy. Mieszka w tym regionie około 340 tysięcy ludzi. Znajduje się do rzeczy Dwóchrzek, Bieżycy i Wdy. Jest to region, gdzie możemy spotkać cudowny krajobraz, pagórki, płaskie niziny, cudowne lasy, niezliczone jeziora w czystej wodzie, cuda przyrody, cuda architektury, a przede wszystkim w tym regionie mieszkają kociewiacy, którzy mówią odrębną gwarą, kultywują dawne zwyczaje i przede wszystkim miłują, kochają tą ziemię. Kochani, pan dużo nam powiedział, nasz gość dużo powiedział o Kociewiu, ale chcielibyśmy usłyszeć od was, czym dla was jest Kociewie? Dla mnie Kociewie to dom, rodzina, przyjaciele,
przyroda, która nas otacza, a przede wszystkim nasza mała ojczyzna. Moje podwórko, zwierzęta, rodzina. Pyszne jedzenie. Kociewie to lasy, rzeki i jeziora o czystej wodzie. To zabytki, zamki, piękna architektura, malarstwo, garncarstwo, zdobnictwo. Piękne stroje, hafty, tradycje i zwyczaje. Są tu liczne bazy noclegowe, szlaki turystyczne, spływy kajakowe. Jest to region wyjątkowy, o pięknym krajobrazie i wspaniałych zabytkach. Kociewie to również idealne miejsce dla tych, którzy cenią sobie ciszę, spokój i piękno przyrody. Kociewie to nasza mała ojczyzna. To może opowiedzmy o Kociewiu. W scence Pan Bóg i Kociewiaki według Andrzeja Grzyba. Siódmego dnia, jak zresztą wszyscy wiedzą, Pan Bóg se odpoczywał. Jednej niedzieli, po łobiedni drzemce, przypomniał se o nas, o kociewiakach. Zawołał tedy prędko do siebie anioła i kazał mu lecieć na kociewie, by spytać się kociewiaków, czy so radę ze z jego dzieła. Poleciał tedy anioł na kociewie, jak Pan Bóg nakazał, i łobaczył kociewianka, którna sadziła kwiatki. A była to Marynka ze Złocypla, którna na widok anioła wnetki zemglała. A jak się dowiedziała, że Pan Bóg martw się siał o kociewiaków, to wnetki mowa i łodiano. Ale we w końcu wziana się we w garść i mówi: ze z boskiego dzieła sumę srodzę radę. Pan Bóg dał nam przecie psiankne ziamnie, pagórki, łąki, jaziora i rzeki, w których mumy płotki, plizdry, klynie, jalce, łokunki, liny, morynki, leszcze i czego my możemy chcieć jeszcze? Mumy też lasy, pełne kurzajków, pampków, podgrzybków, rydzów i kurków, a i prawdziwych wiele. Mumy też jagody, czarne i czerwone, a na bagankach to i łochy nie rosną. Dał nam też ludków dziarskich i chętnych do roboty, do tuńca i różańca. A i zwierzaki są tu rozmaite, chturne nam ten świat srodze umilają. A od samego ryna ptaszki nam psiaknie śpiwają. Jedne kraczą, insze skrzeczą, a są i takie, co wnetki gadają tak jak ludzie. A razem do kupy to je najpsiękniejsza orkiestra. To je rychtych wszystko po bożemu. I niech tak ostanie. Tu słońce świeci jak ma świecić, wiatr wieje jak ma wiać, deszcz pada kiedy ma padać, num tu je dobrze. My sumy srodze radę. Poleciał tedy anioł do Pana Boga i wszytko, dycht wszytko, co usłyszał od kociewianki, dokładnie stwórcy powtórzył. Zamyślił się Pan Bóg w sile nad tam, co anioł powiedział. I się jano szczęśliwie uśmiechnął. Od tamtej pory lubi chowiaki i wszytkie kociewiaki mają u Pana Boga wielkie poważanie za skromność, uczciwość, pracowitość, a i poczucie humoru. A jak dobry humor mają, to co kociewiaki robią?
śpiewają tak jak my. Zwyczaje, wspólna przeszłość. Jednym z takich elementów, który łączy wszystkich kociewiaków, jest herb kociewia. On w świetny sposób oddaje charakter naszego regionu. Ja myślę, że znacie ten herb i mi pomożecie jakby przedstawić, co jest na tym herbie. Są trzy kolory, żółty, niebieski i zielony. Co te kolory oznaczają, wiecie? Niebieski to znaczy rzeki, jeziora. Żółty oznacza pola. Zielony oznacza lasy. Słuchajcie, ten herb jest też trójdzielny, dlatego że kociewie tworzą trzy powiaty. Powiat starogardzki, tczewski i świecki. Dlatego jest tak, te kolory są tak ułożone. W środku herbu znajduje się gryf. Jest to pół lew, pół orzeł. Jest to nawiązanie do przeszłości kociewia. Gryf był godłem Sambora II, księcia Lubiszewsko-Tczewskiego, który panował na tych terenach w XIII wieku. Stąd też, no i zobaczcie, jak ten herb w świetny sposób oddaje nam nasze kociewie, czyli pola, lasy, wody, czyste powietrze, ale i też przeszłość, to, że są, kociewie tworzą przede wszystkim te trzy powiaty, starogardzki, tczewski i świecki. Też mam do was pytanie. Jak wiecie, z kociewia wywodzi się wielu wspaniałych ludzi, zasłużonych dla naszego regionu, dla Polski. Czy znacie jakichś wybitnych kociewiaków? Michał? Kazimierz Dejna, najlepszy piłkarz kociewia wszechczasów. Andrzej Gruba, światowej sławy tenisista stołowy. Grzegorz Ciechowski, polski muzyk rockowy, wokalista zespołu Republika. Ryszard Rebelka, wspaniały malarz i muzyk.
Jan Jankowski, badacz folkloru Kociewia, publicysta, założyciel zespołu Piaseckie Kociewiaki. Roman Landowski, poeta, prozaik, regionalista kociewski. Paweł Brzoz-Wyczyński, twórca i działacz konspiracyjnej organizacji Jaszczurka. Wspaniały działacz Polonii, kanadyjskiej poeta. Józef Milewski, popularyzator Kociewia. Alojzy Stawowy, wspaniały rzeźbiarz ludowy, mój pradziadek. Antoni Górski, gawędziarz ludowy. Ania Szarmach, światowej sławy wokalistka i kompozytorka. Bernard Janowicz, poeta kociewski i regionalista. Nasi bracia w kraju nas za mało znają. Gdzie oni ziomków na Kociewiu mają? W Starogardzie Szblewie lub ich owie niwie. Wszędzie jest tak Polska i nasze Kociewie. W Starogardzie Szblewie lub ich owie niwie. Wszędzie jest tak Polska i nasze Kociewie. Pozdrawiamy wszystkich kociewiaków i przyjaciół Kociewia, tych w kraju i rozsianych po całym świecie. My wiemy, że niebo je psiankne wszędzie i dla każdego. A najpiękniejsze je na Kociewiu, a jeszcze bardziej psiankniejsze je nad moim ukochanym Lubichowem. Jo, to je dycht prawda, ja wcale nie lża. Przyjedź ta, a łoba czyta. Serdecznie zapraszamy do nas, do zielonej gminy Lubichowo, gdzie je czysto, psiaknie i zdrowo. Tedy stań ma wszyści z połam, znieś ma razem tułac taki. Niechaj ksitnie num ojczyzna, niech num żyją kociewiaki. Dzisiaj wielkie święto mamy, tam diri rada. Wszyscy zdrodze radę sumy, tam diri rada. Tam dirara, tam diri rada. Tam dirara, tam diri rada. Kociewiaki dziś świętują, tam diri rada. I we wsycach radość czują, tam diri rada. Tam dirara, tam diri rada. Tam dirara, tam diri rada. Wszystkich dzisiaj pozdrowiumy, tam diri rada. I buziaki przesyłmy, tam diri. Wszyscy